Bwsale phaikha. Dipesh? Hai, tamkha? Madam, nwng ano nai phai? Bule buma bwsarok nai phaio. Ale ma tongwi bo kwrwi swk, namo nai phaibiya. Ta kapdi wngkha, ta kapdi, ta kapdi. Madam, nwng ano kubui kubui da nai phai? Nono no naina phaio. Babu khai tong phaiya se, madam? Bini babu phaiya tini, bini samung tongo do, bo tei tini phaiya. Iko bag o manwi rok tongo do, nwng oro nai chadi. Ang chaya, madam. Tangwi sa? Ang o hostel o tongna muchungya. Tangwi? Baba bai nogo tongna muchungo, ano hostel twidi. Nwng oro tongna ta seledi. Nwng oro tongkha hinkhe se English kok rok sai mannai. Nwng teibo kuchugo kai mannai. Chwng nono nini thinangni bagwi se o jaga tonwi phaina bwle. Nwng kaham khe poridi. Tabuk nini ma nono nai phaiya wngmani, ulo nwng poriwi borok kotor wngwi thangkha hinkhe bo nono haino rwtharwi ma phainai. Bujikha da? Hinkhe ang tabuk thangkha do, kaisa phaiphiyano. Madam, ang tei hanai phiphi do. Madam, nwng se nijini ma hai khe ano nai phaisio. Nijini ma le ano nai phiya. Mo single star ni bagwi bejal nung sio. Yang office ni samung de khlainai, na student nungno pori rwnai. Chakri belai regular khaiya. O sorbo sikha khaiwi, sorbonas ni wngna nai tong sio. Yang tak nok ni samung khaina buya, chakri yakana buya, adang madang. Tak bui hai hajira ongkhor khe ba bui bai mwnwi jaknai. Bejal khuka. Mama. Ha? Tini tam songnai se, mama? Tini de nwng sokpai? Nono bo committee ni borok rok songriya sing sai tong ble. Miya ni siming tei kaisa bwrwi se songwi tongo. Bahai khe wngnai se, mama, ang se daily songwi phaimani aswk. Nwng to daily song phaio, haiphano nwng ani kok se khwnaya hwnkhe ba, tak nwng bo phaiya hwnkhe ba, tei kaisa borok no ma danai ble. Hi mama, ani jaga o le aswk buino songwi tongya ta, ang aswk agini simi songwi phaimani. Hwnkhe committee rok bai salai di to, ano sai tang phainani ba, committee rok bai salai di. Committee rok no le sai manglak, nwng no sawi bebostha khai rwsidi. Bebostha to khaimano, nwng ani kok khwnana nangnai. Nwng ani kok khwna khe nini bagwi ang bebostha khainai. Ang bo nini kok no khwnai tong bwle mama. Tei tamo kok no khwnanani ang kunu phano buji maliya. Nwng tamoni ani kok khwna khe bo? Nwng ba ang khechari songdi hinwi songmani simi se khwnao. Uskang ang nini nogo thangphuru je sanmani abo nwng rikha hwnkhe nwngno khechari ma songnai. Nwng ani kok khwnai tongdi ba, sara bosor nwngno khechari ma songnai. Kebo sai manglak. Bujikha de? Ihi, mama abo le wngwi manglak ta. Si nono khwna khe tamo hwnani? Nini bo bihik tongo, ani bo bwsai tongo. Si nono khwna kha hwnkhe ano nogo se tagalak. Tamo nwng bo kobor de? Nwng nini bwsaino sai tongna ba? Nwng khechari de songna muchung khechari? Khechari to songna muchungo. Hwnkhe chup khai tongdi. Kebo sai manglak de tongma khe ang dogo sokana. Mama, dogo to sadi. Are kunu wngya noi da. Are nwng tamo amtwi sa. Are tongma di. Are kunu wngya. Phaiya, phaiya. Are nwng khechari songna de muchung muchung ya sadi. Are tam dogo sokna thangsa ba. Are ono tam kok khaya sa. Hey, baka sadi. Are, hey, baka sadi. Ai, nogo thani ta sadi to, kemra. Bor thang tongoi. Thang tong ta. Tamo kap tong sa. Tamo. School master ano romphre nai. Tamo? Sogre master nono rophornai. Bono ba swkang se romwi bulaimani ble. Bo tamo ako sariya ko. Bono tini, tini yang school ni phaikha kai. Ka suiman ma tangnai. Telo ma tang sile bono. Buju bunai bon tini. Yagon sober nai. Bo ba swkang se bujak paima belai last khe bahai lai sariye. Ha? Phaikra tong bon tini. Man ma tang gra nai kisa. Thas kai. Waisa yakung subai rwna nango bon te waisa. Nai. Phaikra stung lale lai phainai bele. Hi kela phaikha. Hai. Phaikha basa kubui no. Oi, bathakala, bathakala. Bathakare. Tam dara. Tam nwng ba bahai bihik no romphre naisa bo school o. Sab sa ang romphre nai hwno. Nini school o khechari song sengala nwng bahai kya bo. Bono doga rok thapre wi romphre nai. Boro dara, kobor de ang khechari songnai na ang romphre tongnani. Bono ba ang khechari kaham khe songdi sing sable dara. Ang khe ba ani khe bo sonman kwrwi tang tamni bagwi rom tongna sa. Nano doga bero be nwng romphre na naiya da? Oi, nwng chalak ta sala. Baji ta sare. Belai, belai kha. Man, man, ma tang sinai. Ai, juta na, ai, juta. Juta kare na ne. Oi, dara, ai, dara. Juta kare na. Juta kare, para bir sala. Dara, ai, rap ta khaisa bani. Sige na na. Tang dai. Para kisa bere ni gela bono. Para bere. Bono para bere ne juta kare. Ako sar sina. Ako sar sina. Sariya, sariya ka. Sokra chari no. Musuk musuk lengga. Masuk tui. Jalo kori kanjak. Juta ka bun tang se. No, no, no. Ako sar nai ga. Sari, sariya. Masuk tui. Tam lamu thano. Para bere ni bono juta kare. Yo ya. Iko aboni jakon no. Oh, omo da. Ji taking khailai na. Ako nai ma thanglai nai ta. Leng khablai tini. Nau. Jakob no da tong. Ko Jakob. O dara, o. Dana, asur dara, asur. Ni secretary ba phaio. Oh, nono ba sinima hai, sinima hai. O waisa thangnai nang nang nable. Aw sir, ang no. Oh. Jakob, no nok rina hin samani ang iko secretary twi phika tabuk. Dara kaham kok sabla. Oh, bumung to nukha. Nini kagoj kwrwini bagwi ayang rohormi yang tongkha chwng. Nini kagoj tikhlai bugradi je tongmani. O sir, tam tam kagoj nangna ba? Nini kagoj hwnkhe Aadhaar card, ROR, ration card, tei kaisa bank passbook kaisa nangnai. Omo twi phegari nini. Obo le nango no. O sir, Aadhaar card bo kwswk kwrwi bwle. Ani document ba o, a din sibir o, hamasa sibir khlai phuru ST kaisa mamo ma simi se tongo. Among lak de sir. Nini document se kwrwi hinkhe, bahai khe le manai tak rijak wng sini ta. Sorkarni facility mana thangkha hinkhe tabukni dino document se nango. Document kwrwi khe choliya, norok saimaya da bo kaham khai. Haramjada rok, nok maya phuru khe maya, tak nok bumung list khiklai ri sense, ta khe document kwrwi nongni. Ha? Maya khe bo neta rok kulnai. Ha? Nok maya phuru khai neta rokni dos. Tak nwng kagoj document kwrwi khe samni dos. Ei secretary babu, himni. Thanglai ma chao. Khwnadi nwng, tabukni dino document kwrwi hinkhe borokni sinimung kwrwi. Abo norok bo sai mana. Aswk sorkar building kotor kotor, office kotor kotor tangjak nwng nukya diba? Abo tamoni bagwi tangba? Public rokni bagwi se tangna bwle? Public rok oro thangwi kagoj potro banainani bagwi. Hwnkhe nwng le tabuk aswk wngkha, bwsa bwtwi bo torkha. Tabuk phano se kagoj kwrwi kha hwnkha. Thangdi kagoj rok banai di. Nwng taklai nok manliya phano khali rok phano nasidi. Nini kagoj se kwrwi hinkhe chwng tak bahai khe nini obono approve khai manai ba. Tobo nwng kha dukhu ta nadi. Aw, sir. Nini bagwi tabuk maya phano tei next rok phano chwng try khai ri ri phano ta. Aw, sir. Nwng thangwi document se swnam gra di swkang. Buji kha da? Ang thaka? Aw, sir. O Bipes ni buma. O Bipes ni buma. Tamo? O ration card rohor kisa. A cherai ni ang hostel o rwna nango. Tei bung rok dana nango bini. Baba, sut bai, put bai, gori bai, nono bang bai sinai se maliya bole. Nwng bai se da kormo khogwi tongkha bwlasa. Tak tei tamo tei ration card na kam nang ba? Nari bo ta swnamwi. Achar pachar kok ta sari. A ration card rohor dati. A cherai no hostel o borti khaijak. Aro joma rina nango. Ration card o bung tisana nango. A nwng se chinta kwrwi phano ang to chinta tong bole bwsani bagwi. O bini bobisot tong kho bole bini thinang swnamna nangano bole. Than rohor dati. Borok ni ration card san tong phai ro. Rohormaya ration card kod maro sujana nango ang. Koni, koni. Are re, o bwrwi tam sama. O ration card nwng bo nai, ang bo nai, ta sok si khinani. Masa. Hey, yam tam khaika. Hey. Bisi ration card bo jala nang suka, koni, yang, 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 nang tai koni. Non tei si ya, jala nang suka. Bwrwi mala. O lokhi bwrwi. Nwng tei khaji lang liya. Mora jwkma. Are singkor se bagi sokhi no, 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 mora jwkma. Om Namah Shivaya. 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 Baba, baba. Hei, dusto bwrwi, thani, nwng oroni, kutuli, kutuli, kutuli. Tep, chaldi, chaldi, chaldi. Ta chaldi nwng ang bai. Olokhi bwrwi, nini tomung hamya. Nini belai khe chaya. Ani ko nukjago, disao. Nwng ang bai ta si chaldi. Gana tas ta phaidi nwng. Baba, ani tamo chaya tong ba? Ano aswk rwkhlai kha ba? Ang tamo khe chaya khaima kwrwi bwla. Nini da chaya kwrwi? O murkho bwrwi. Nini guni ang songse pap wngnai wngkha. Aswk 12 bosorni dhyan khai phaimani joto swtwi o kosongnai wngkha. Papisto bwrwi. Murkho. Baba, tamo wngkha ba? Ano chaya khaima tamo ta waisa ma. Murkho bwrwi, nwng je bwrwino nosto khai naio, nini logi soyung mwtai si tongo. Nwng bono nosto khai manglak. Nwng ang bai chaldi. O murkho bwrwi chaldi. Chaldi. Nwng bo thokai phajil se bwla, nwng mungkha se mai siya bwla. Nono kota se phairo khulum tong bwla sa a. Murkho bwrwi. Ang ba hudda se bwla sore sore ro somoi magana khe phai tongo. Thokai hudda siya phajil. Ang tak tei kubun se mar tongnai. Ang se. Ta phano ani bwsai bai o bwrwi no la santi khe toni ang bo. Bono nukhung se khai chariyo. No suru tungnai tei masa jesa khe phano. Swkaknai swkaknai. Ei! Nwng oro tamo khaisa? Nono sab dagi baganni scrap khosanani, ha? Nwng ano sa swngkha? Ang nono khosa di hinsa sakha? Hai, nijini baganni scrap thumna bo tamo sabno swngna tongsa? Nini khe ba ani, ani khe ba nini ya diba? Kwnwi se kaimani hwnkhe. Nijini bagan? Bo mwkhang bai nwng sarak khe nijini bagan hwnwi? Ha? Nono ba ang agino rwkhlai rohorkha bwle, nwng o bagano kunu odhikar kwrwi kha. Nwng oro scrap khojanani kunu odhikar kwrwi. Baba, aswk kosto khaiwi kamla twi twi nijino rubber kaikha, nwng rubber bwswk torkha, rubber sabo hogrikha, nwng saide manna, ang no kosto khai khaikha bwle. Tam bujiwi nwng atiki saka ha. Phung aikhai rubber scrap kwmao, rubber scrap kwmao hwnwi a rubber ranai saio. Ang khai sabo khok abo hwnwi hima ba. Nwng si bwle asol sikok ba, nwng si khok bwle abo. Ha? Takhe nwng ano sikok se swnam sio. Nwng ano tai tam khaina tongkho ha? Buini bwrwi bwsa bai kubulwi nwng ano nokni rwkhlai hao. Nini sago ba maya kwrwi khe kwrwi, dormo suno bahai kwrwi wngkhana. Nwng ano ahai de khaiji. Nini kok ani khunju se habliya. Nwng kunu kok se ta sachinai, nwng ongkhordi. Ongkhordi, ongkhordi. Nwng o bagan no bwrwi hinkhe tebsa habwi naidi. Nwng thwpan thwidi. Tobo a bagan ma habi hai siko. Nwng ma chai tongkhai tang ba. Ha? Nwng ani kok khnaya ble? Nwng thwidi. O buphangno aswk khe bwsa hai khaiwi pusi twi phaimani. Machana jora se tabuk khe ang rwkhlaijak se. Tei sabno sai hamchinani ani kwpalni kothomano. Kapsri kabwi muktwi ranbai suka. Bwkrajwk bwkra hamya le swrapsani se, bwsai hamya le thwiya sakni. Khulumkha jotono, chini bodol phai manjak phainai joto takhuk tei bukhuk chwngno, jotono sarik kaham yapharwi tinini thaisa thaini kok chengsenai. Jotono hambai phai manjakma bagwi. Norok a bodol tongphuru tamo tamo mankha, chini o sorkar phaikha hwnkhe norok jotono nok mannai. Norok lama hamya, nogo twi maya, tei bwswk tongsinai. E tabuk phaiphuru se lama hamya. O dumui dumui se rohoro o parani bororok. Tei bwswk le tongsinai norok sorkarno asawi. O sorkar tongwi kunu wnglak, norok o bodol phaikha. Belai se kubui jaga phai sokphaikha. O bodol tongkhai norok nogo nogo current mannai, twi mannai, nok pakani full building jotoni bagwi chini sorkar phaikha hwnkhe norok manbainai. Wanana kwrwi chini sorkar phaikha hwnkhe. O sorkar kubui lama twi himnai, kubui sorkar jotoni bagwi nainai. Thinang norokni bagwi sram kwlangnai o sorkar phaikha hwnkhe. Norok chini sorkar phaikha wanana kwrwi puitu khaiwi vote simi ridi chini sorkarno, chini sorkarno jidi ri rohordi, jai khe phano jagao sogwi rohordi. Phaidi hwnkhe tabuk buini bodolni yakarwi chini bodolo phai sokphainai, chini takhuk okrano lamsoknai, risa rwi bono borom rwlainai. Tini ang tamni kubuni bodolni yakarwi phaina nangkha hwnba, tini naidi, chwng nugwi tongo, chini rabar chara manairok nok kaisa-o kwtham kaibrwi khaina halaio, tini ang maya, aswk jorte bwkhanai phurkha, tao twng sapono maya kho. Takhurok bokhorok, norok uansuk naibaidi. Chini o lama, tamo ma kwlaikha tabuk. Saknangrok hwnkhe lama se bawi waisa chochori hwnkhe thanglaio. Abo bo norok nugwi tongbaina, tamo ma kwlaikha. Tini samung mungsa wngwi phaibo, rabar chara mungsa wngwi phaibo, electric mungsa wngwi phaibo, amani nogo babu thangmaya, babu nogo ama thangmaya, gari se habaiya. Banani hwnkhe bo gari thangkha hwnkhe lama se bera kichingkhe waisa gari chwng sukok kwlailaio. Chwng nugwi tongo, takhurok bukhurok. Haidi, chwng tinini simi chini dol kwtal songcha laikha. O dol kwtalo chwng kha bai khuk bai khe uansuk laiwi, shoktisali khaiwi, chwng o dolno kwtal khai songchawi chwng bwswk joto chini takhuk bukhuk khai thwngbai ma pha khai thwngwi chwng tongman, abono chwng uansuk lai sinai. Takhurok, norokbo uansuk di, tini bwswk joto chini ha kwlwgwi tongkha. Bwswk jotoi satokjagwi tongkha. Bo jaga tanglai pho, bo jaga suklai pho. Net khulok khai, YouTube khulok khai chwng nuklai tongo takhurok bukhurok. Norok kisa kha sibai sidi. Aswk jortoi chini satokjagwi, pitokjagwi chini o ha sakao wnglai tongbaio. Tai tamni sasinai takhurok bukhurok. Ang to ini o dol kwtalo phai hwnwi phaiwi ang belai khe khakchangkha, belai khe tongthokkha chini dol kwtalno songchamani bagwi. Ulni salo norok bo haino ang haino dukhu kosto ma bai khe se theke bainai sibainai. Ano bo ang norokno koyo khulumo ma phatai takhuk bukhuk chwngno ani okra chakra tongnairokno norok jesa khe phano chini o dolo khai samil khaiwi, yapri baksa khaiwi, yak tisa laiwi, phan baksa khaiwi, yak mosom laiwi, chwng o dolo phaina nangsinai takhurok bukhurok. Khai sibai sidi, thumani sijabai sidi, wa kuthugo kwlwkmani sijabai sidi, bachabai sidi, ta thubai sidi, muktwrwi thangwi ta tongbai sidi, takhurok bukhurok tabule chwng muktwrwi thanani jora liya. Thanai aswk jortoi nani kok kwcharmung nong thani okra chakra ma phasongno aswk sawino ani kok mwthakha, khulumbaikha. Chini bodolo phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini bodolo phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. O, oborok oro se bwla. Oro phai tamo man bainani huda soino soino wngbai kha ta. Aswk riwi se riwo hinjakya. Tei bwswk mana muchung. O dol kwtal habwi ki mannai teibo. Tongbai di haramjadi rok maya tei. Kling bling Chamundai bichi swaha. Om kling bling Chamundai bichi swaha. Om kling bling Chamundai bichi swaha. Om kling bling Chamundai bichi swaha. Tongadi. Nwng tangwi phai ang sai mano. Aswk di oro. Khulumkha baba, ano kisa udar khaijabadi, ano kisa banchi rigadi. Jai Mahakal! Ha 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 ha! Nwng tangwi phai, ang sai mano, nini somossani somadan joto wngnai. Phiyaba ani kok ma khwnanai nwng. Ang tabuk tamo khaina nangnai ba baba? Nwng je khao uansuk phaimani, o borokni yakungni haduli ma tunai. Ao baba ang tunai. Baba ano rokha khaijabadi. Phiyaba yakungni haduli tuphuru amo boisani horni 12ta somoi se tuna nangnai, saichung. Ao baba ang tunai. Khulumkha hwnkhe baba ang thangna. Jai Mahakal. Om kling bling Chamundai bichi swaha. Ha. Naithok tamo swk a dopra kaphra nogo thanang khaba. Babu ano ta sai hinwi tongkha. Nwng tamo aswk mokjak sa? O khepe. Nwng tamno mokjak hino? Je nogo tang phaimani nwng ba? Omo kur mukur mangsa wng tong si ble. Naidi naithok. Tongthokno bakha hwnkhe a tongthokma bango. Tei dukhono abono bakha hwnkhe abo khe komigo. Nwng nini bwkhao tamo ano hui tong kisa sama ba. Nwng je nogo thang phaimani bagwi khe ang khe nono mokjak nuk se nugo. Ang nono mokjak nugwi ani bwkha swrang ya bwle. Hui naithok. Ani bwkhao kokle kwbangma tongo. Haiphano bahai khe sanai ang buji se maya wng tongkha. Ani babuno sabjani sai rikha. Chini kwnwini kok. Abo khe ani babu sao, nwng bai chaldi hinwi. Haiphano ang le nwng bai chalna muchungya. Ang nini babu bo soino. Ang le khoroksa buphang hakrai bwthai hai se kwlaijak. Ani loge bwsa bo masa tongo. Bwsa gwnangni bupharok bai abo sabo le gosina ba. Ang nini babu bo gosiya nwngnai bwle. Haiphano ang nwng bai chalna muchungya. Ang hamjakma se nango. O hamjakma nini thani simi no ang mano. Ang je nini oro nugo, swngchar lukuni borok nukya. Nwng le ano chalna rok hinwi ta sadi. Ba, tini bo haino hai chenglai tongkha norok. Ha? Norok tamo ang thang lai sumani lama mang norok hai wnglai tong? Norok lachiliya da? Kaije sini se borok hai wnglai tong naila. Tei se norok bohok se torlaina khable. Nok somaj no lachiya da para kwcharo hai wngnani. Nwng le tam nangjak ba? Nwng tam chwng naichom man tong? Norok no oro ang naichomna nangya bwle. Ani thangmani lama o mangsi norok hai wnglai tong kha. Ani mokolo ta kwlai di, ang nai miyam twi. Norok no ba ang daily se chumbu hai khe srao laijak nuk ble. Naina akai khe nong na. Oi Romla. Ang nwng tam se bari kha hani se bihiya twi ha. Tam bari to nong. Oi, nwng tam bari kha. Tam bari kha. Ari, bosa no. Tam bari kha. Dus rwdi bono, dus rwdi. Thik nong kha. Kubui kok sakai. Ang no chaliya na. Nono ang naiya no. Ang nono miya phone bai kok samani nwng muitu tongna ble? Abono nwng tabuk bo phaikha hwnkhe Nwng jesa khe phano abo o samungno khaina nangnai. Ang mobile bai camera chaknai do huijagwi. Hi nwng rang narwk rwdi. Hi. Nwng khe do kam khaina nangnai do. Ang himkha.